Ni sa bula vinaka, kau sa kidavaki kemuni ena dua tale na noda porokaramu vakarautaki na Cucurui ena bogi ni Siga Lotulevu nikua. Vaka na kena ivakarau, dau wasei vakalevu kina na veiulutaga e tu ka a vaka me sa buawa tu vei keda na noda kila kei na kena sagai meda tawase tani mai se da dro tani mai ena vanua eda vesuki tu kina vakabalavu. E levu na gauna eda veivakararamataki ni tu na lialiaci ena so na ka eda gadreva tu meda kila ka vakarabailevutaki kina na noda kila ka. Ena bogi nikua e rau noda vulagi tiko na wekada mai na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni tovo kei na vosa, ka kalougata vakalevu ni mai tomani keda tiko ena bogi nikua qasenivuli Simone Savudredre kei na turaga wekada Jone Ukumoce, ena kauwai e tiko mai na valenivolavola, na kena valenivolavola mai Draiba, me baleta na noda itovo kei na noda vosa. Au vakabauta ni e levu sara na kauwai e tiko, e tu tale ga na karamaca tu na lewe ni vanua ena kena gadrevi mo ni kila na veika e noda, ka noda ka mareqeti. Qasenivuli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na nomuni mai tomani keimami tiko ena bogi edaidai. Au vakabauta ni e dua na ka qo ka ena yaga meda na veitalanoa ka meda na tara taumada, sa i koya na noda meke, na meke vakaitaukei. Ka ni rarawa ni gauna nikua sa yali na meke eda kilai kina ena levu sara na vanua. Ka au nanuma ni na yaga me na vakavurei na vakanananu ni kena susugi tiko ga ka vakadewataki tiko vei ira na itabatamata era tubu cake tiko mai. Cava na nomuni itukutuku, qasenivuli? Vinaka, vinaka vakalevu na gauna oqo, dua na bolebole levu sa sotava tiko na meke vakaviti ena veikoronivuli kei na veikoro. Sa mamare, sa luluqa tiko mai na vakabulabulataki ni meke. Ia, meu na vakamacala vei ira na sarasara tiko mai na bogi nikua. Na inaki levu ni meke, na kena virikotori na noda ivakarau vakaviti, e tiki tiko ni veivakaturagataki. Na vakaturagataki tiko ni tikotiko vaveiliutaki, e tauvata kei na vakasama ga ko era dau qarava mai Europe. Era ni, kevaka da raica na veiliutaki mai Rusia, na yacadra o ira na Tsar. A nodra meke vakaturaga na ballet. Sa qai dewa, sa qai tiko na dua tani mataqali meke nodra na liuliu mai Austria, mai Vienna. E tiko na vakasama vata ya, e tiko i Esia, e tiko i Viti. E sala tiko ga ni veivakaturagataki tiko. Ena dua na gauna e duidui ni walewale ni kena lai vakavurei mai na meke. Daku ni lotu, e dau caka na suqe vucu. E dau tiko, dau tukuni tu era vakacurutaka. Sa toso na gauna oqo, au veivakadeitaka tiko vei ira sarasara tiko mai, na solisoli ni buli ni meke, e dau lutu tiko vei ira oqo na matanivanua kei na sauturaga. Baleta o ira oqo na tutu, e tiko vei ira na itukutuku ni vanua. Kevaka e yadra tiko, e kaukauwa, e bula vinaka tiko na itutu, ira oqo na sega wale ni ra na tukuna tiko na itukutuku vakavanua, era na bulia vakaserekali, qai biu na kena vucu se meke. E kati cake, e vaibalebale, e vaikanakana ni lagataki, lagati se meketaki mai na kena vakamacala wale ga. Ia, na vakamacala ni meke kei na vanua sa so na solisoli ni buli se vosa serekali sa tiko oqo vakalevu, kevaka era kilai ira o ira na matanivanua kei ira na sauturaga. Vinaka vakalevu qasenivuli na ivakamacala e gole tiko mai ya me baleta na meke. Nikua da na qai gole ina koro, sa lailai na kena vakayagataki na lali, na nodra dabe na veidomo e vuqa ka ra kilai ena vuku ni kena lagati e dua na meke. E ka ni rarawa ni levu sara tale mada ga na veikoro e tukuni vei iratou na kena turaga, na kena marama, me ratou mai lagalaga, sa wara ni rawa. Me ra vakacuva uluvata e loma ena obo kei na nodra laga meke, sa sega ni rawa. Ia, kevaka me vakatarataki e dua na matakakase kei na veitalanoa sega tale tu na betena, qai o rogoca na kena rogo vinaka taucoko ena domo, rogorogo vinaka taucoko e soli mai. A cava na nomuni itukutuku? Dua mada ga na itukutuku levu, vaka sa vakaraitaka o Masta, na kena vakadewataki na itukutuku. Gauna sara ga qo na ka sa leqa tiko na vakadewataki mada ni tukutuku e loma ni vale. Sa cavuka. Dua na ka na nodra itukutuku na qase e liu, dau vakadewataki vei keda na gone ni kana. Gauna ra vakadava rau moce, era talanoa toka vei keda na tukada. Gauna qo sa cavuka tiko mada ga na itukutuku ya. Ko na kauwai levu tiko qo da qai lakolako qai yali. Se o cei tale me na qai mai vakadewataka vei keda. Dua na ka levu da vakadinadinataka tu qo, sa tu qo na talevoni. O sa qai kauti ira sara vakayawa na luveda. Da tiko veivolekati, io koya e rawarawa vua ni voleka cake vua e dua drau veivosaki tiko mai valagi se mai dua tale na tiki Viti. Mai na nodrau veivosaki vata kei koya ka bula ko toka yasana. Ke bale vakadewataki sara ga ni tukutuku kei na meke kei na ka dodonu me ra vakadewataka na qase vei keda na itabagone. Qo sara ga dua na cavuka levu. Ke rawa wale ga ni bau vakabulabulataki na veitalanoa ni da tiko vata mada ga vakamatavuvale se vaka. Vinaka vakalevu. O keda da tukuna tiko ni da itaukei ni vanua o Viti. Ia, na noda sega ni mareqeta na veika e noda me vakatakilai keda. Eda na qai mai boletaka vakacava ni da itaukei? Da veitalanoa qo kena meke. Da raici ira na wekada veimatatamata tale eso, vaka da tukuna tiko da mai bula veimaliwai. O ratou na wekadatou na Rabi, o ratou na Banabana. Da raici ni ratou mai meke o ratou o Wung kei Lee. Ena nodratou iukuuku sara ga kei na ka e ratou vakaraitaka me ratou vakatakilai iratou kina. E au na ka, kena ka o tamata qo. Qo o yau. O kedatou na cava ni rawa ni veivakararamataki kina, ke rawa ni yadravi na tikina. Na kena sega ni, na noda sega sara tu ga ni yadrava. Na vaka na iukuuku ni meke. Au tukuna tiko nikua sa levu na kena vakayagataki na action song. Action chorus. Sa vakayagataki, caga mai na ivakatagi. Qai datou mai dui koto na veimataqali matana kei na muana. Me sa dua tu na matameke ya. Ia da raici ira veimatamata lesu, o ira e kau vata sara ga mai. Kei na isulusulu, kei na iukuuku, na itukutuku e vakadewataki kina, e matata tu. Vinaka. Au ni vakamacala tiko mai qori, e lai lesu na noqu vakasama ena buturara ni vuli. Ni na nodatou koronivuli ni veivakavulici vua na qasenivuli, e yaga me sa na vakaukauwataki se me tokoni, me ra vukei. Baleta me ra ni ra vakaiyautaki na qasenivuli ena vakavulici gona qo, dau tukuni tu na culture. Ia, e levu tiko na mataqali ni da vakayagataka na vosa qo na koronivuli, culture. E levu e nanuma tiko ga ni yalani tiko ga na veiqaravi vakavanua. E dina, koya na ka ni vakamacalataka mai qori na meke, koya e oka tiko vaka performing arts. It is part of culture. Tikotiko ni itovo. Na vanua beka koya me na yadravi, me vakaukauwataki. Mai na rai mada ni veisusu ni matanitu ni koronivuli, na vanua ni vuli qasenivuli. I Muanivatu University ni ceva, ina veivakarautaki na Corpus, na FNU. Sa tiko na vulici ni vosa vakaviti, me na vakakaukauwa, me tokoni, me na yadravi, tokoni vakalevu na vakavulici ni meke, na cava soti na veimataqali ni meke, na cava soti na duidui ni meke, na kena irairai, kena irogorogo, me ra qai tauri vale tiko dua na qasenivuli, sa tekivu sa bau, sa toka rawa vua dua na tagede me rawa ni vakatetea. E dua na veivuke ya baleta kevaka e sega ena boko tiko, ena veivuke. Vinaka vakalevu qasenivuli, ena rua na cegu toka mada kea, da na goleva mada e dua na cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na Cucurui ena bogi nikua. Da na golevi qasenivuli Simon Talitiko ena ikuri ni vakamacala na vanua a mai cavuka toka kina nomuni vakamacala ena iwasewase ni veitalanoa eda se qai vakanadakuya. Na veika me baleta na kena laurai tiko na itovo kei na vaka qori na meke. Io, au a vakamacalataka tiko ni na kena vakawaci tiko, vakaleleci tiko na kila ni meke, e rawa ni veivuke vakalevu na koronivuli. Ia, mai vei keitou na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni vosa, tabacakacaka iTaukei raraba, e dua na ituvatuva sa tekivu vakadavori qo na veiyasana, ena soqo ni veiyasana. Me dau qaravi tiko kina na meke, me ra meke, Ena veimeke kece era kila, era rawata. Sa vica na yasana keitou gole kina, keitou lai turaga ni lewa. Era nodra meke na turaga, nodra meke na marama. Yabaki rua sa oti, 2016, keitou a gole na lakolako ni Festival of Pacific Arts. Eratou a digitaki na matameke mai na Waidina. Ni ratou a lasika cake mai na soqo ni yasana ni Tasiri, eratou a matai na 2015. Qai digitaki mai kea ko ratou qai keitou veikau. Na ka au via kaya tiko, na sa vo me rau veirogoci na tabana ni vuli vata kei na vanua ni sa vakavurei mai na meke na yasana. Qo na vanua me ratou na rai kina o ratou na dau rai vuli se na tabana ni vuli. Tiko i kea ena veiyasana sa tiko ira na kena dau. Me ra na vosa e dau tauci na tabana ni vosa vei ira na dau qo, na living human treasures. Tiko ira na kena dau na meke, na cakacaka ni liga, na iyau ni vanua. Ko mada ga na meke, kevaka da kaya tiko ni dravudravua tiko na veikoronivuli, e sa tiko na ituvatuva ko sa vakadavori tiko qo na veiyasana, na provincial festivals. Ra so na meke, matameke totoka e laurai mai, keitou lai raica mai na yasana vakaturaga o Bua, o Macuata, o Namosi, o Naitasiri. Era levu sara tiko na meke vivinaka era vakavure tiko mai na nodra soqo ni yasana vakayabaki. Sa vo ga me ra me qai cakacaka na ira na kena me ra yadrava me sa rawa ni ra vakaveiwekanitaki. Kau mai o ratou qo me ratou lai veivakavulici ena koronivuli. E so na vanua levu sara na tiko ira na dau veivakavulici tiko e Cakaudrove. E sega ni kilai vakalevu. Io, e rawa ni sotavi, e rawa ni bonati na laga ni kilai ni vakatetei tiko ni meke. Ia, ena lesu tale ni kau kaya tiko, au vakamacalataka tiko na koronivuli e rawa ni vukei. Ia na vurevure kece qo e tiko na vanua. Koya qo ni lasika cake mai ni qaravi na soqo ni vanua, soqo ni yasana ni vosota. Era qai mai na veiyasana, na veimeke. Ena bula tiko ga na buli ni meke, na meke na veisoqo ni yasana. Kevaka e matata tiko o ira na dui yavusa kei na veiliutaki, na cava me ra cakava kei na nodra itavi. Vinaka vakalevu qasenivuli, Mister Kumoce, ni basika tiko na veitalanoa ena bogi nikua, na veika e vakaraitaka tiko qoka qasenivuli. Ka ni rarawa ena gauna sara ga eda veitalanoa tu kina qoka. Au vakabauta vei iratou na wekada da tara tiko na porokaramu vakaitaukei ena vica na bogi sa oti, au wasea tiko kina na vakanananu qoka. Ni na kena kau tiko mai ni na vakanananu ni meke, e koto kina na vakanananu ni vakacuru kei na vakatevoro. Dina mada ga ke vulici ena dua na siga rarama, se waqa tu e vica na kena matanicina ramase. E se koto ga kina na vakanananu ni oqo e dua na cakacaka butobuto. Cava ni rawa ni vakadeitaka? Kevaka o lesuva mada ga na meke, e dua tale ga qo, o ira tale ga qo ra dau vulica na sere. Na ikabakaba sara mada ga ni sere era vakarautaka se ra kila taumada mai o ira. Sa vakayagataki sara tu ga qo loma ni lotu. Kevaka meda raica lesu tale, me ra qai tukuna tiko ira ni vakatevoro, ia sa ra lai vakayagataka tiko na ikabakaba ni sere. Era vakayagataka mai o ira dau ni mucu korobeitaki tiko ni ra vakatevoro. Sa vakayagataki sara tu ga nikua ena loma ni valenilotu. Ia na vulici ni sere e caka ko vaka ga ni tukuna tiko. E caka na matadra levu, ena loma ni siga levu, era lewe levu ra vakadinadinataka. Ko baleta ni ka vakatevoro, ka e caka yadudua ena vanua buto me dua ga era ka ga ni le dua, sega ni ka ni lewe levu. Ka vakabauta kina ni qo isolisoli e dodonu me maroroi. Tu vata na kena itukutuku era vakadewataki kina. Baleta ni so na qaqa ni meke eda rawa ni vakamuria. E sa dua na italanoa ra talanoataka mai, sa vakavotukana tu nikua. Ko nanuma kina ni kevaka ra qai tukuna ni vakatevoro, dua matai ga. Cava ra vakayagataka kina na ikabakaba ni sere era vakayagataka mai o ira dau ni vucu. Ko sa ra lai vakayagataka mai lotu. Ena tala na taro beka ni taro qilisi. Vinaka vakalevu sara Mister Kumoce, qasenivuli, kevaka sa vaka tiko ya na savasava ni vakamacala ena veika e nanuma na wekadaru qoka ena bogi nikua. Ia, a cava ni rawa ni tukuna, e qai vaka, e qai basika tiko ga mai vei koya, se vei na yasana e basika mai kina na vakanananu ni kena tukuni tiko qo ni vakasama vakatevoro. Ka e vakasama ga ni kena sasagai mai valuti se tabokoci na veika da kilai kina, se gole mai ena noda na vakabauta sa basika mai ena gauna nikua. Na totolo, noda kuitaki vakatotolo. E rairai vure mai na so na yavu ni vakabauta vakalotu. ni veika kece e tiko ena vanua e butobuto. E rai, ena tiko na vakabauta, era na veika e vakavanua e ca, e butobuto. Au sega ni kauta mai ke na tikina oqo mo da mai veiletitaka, au kaya tiko ga, ena duidui tiko na rai. Ia, ni tukuni na rai oya, au sega ni vakacala, au doka. E na vakabauta ni, na yavu ni dua na vakabauta. Ia mai na rai ni vakaviti, vaka sa tukuna na noqu itokani, dua na ka na levu ni sere buli tu mada ga, na sere era buli tiko. Era buli tiko ga mai na taledi, na solisoli. Sega mada na sere ni lotu, ko mada na sere ko ra sa ka levu sara, sa ra wavoki tu qo, na noda kaburaki tu na station kaburaki Bula FM. Na sere kece ya, era sega ni vakacurutaki. Na taledi ga, na nodra tiko ga era vakasamataka dua na ka, era vola na qaqana, biuta na kena lagalaga. E vaka tale ga na meke. De dua so era nanuma tiko, a meke kece ga me da lai vakacuru ena dua na gauna, na gauna ni se bera ni cabe na lotu, a vaya. Ia se a gauna qo sa veisau. Sa tiko ira na dau buli meke, ni vakamacalataki ga vei ira na soqo, sa ra tekivu rogoca, sa ra raica, sa ra bulia na serekali, sa ra biuta na lagalaga, sa ra bulia na matana. Na gauna oqo, na gauna oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, qasenivuli, kemuni na dau digitaka na Cucurui, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Kidavaki kemuni lesu ena ikatolu kei na iqimaqima tiko ni wasewase ni veitalanoa ena Cucurui ena bogi nikua, vaka rau noda qase, rau noda vulagi tiko kina. Qasenivuli Simone Savudredre kei Jone Ukumoce mai na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni itovo kei na vosa, ka da veitalanoa vakabalavu tiko nikua ena noda veika mareqeti ka sa mai yali. Ni da veitalanoa tiko ena bogi edaidai, ka ni rarawa ni levu na vakabauta sa gole mai ena gauna nikua, sa vaka me guilecavi sara ga kina, se sa vaka me okati kina me ka vakatevoro e levu na ka eda vakabauta na iTaukei ni noda. A cava o ni rawa ni vakadewataka? Vinaka. Dau neitou veivakasalataki tu neitou gole na veikoro. A yau mada, e dua na ka dau vakadewataka ina koro. Na vosa saka qo e dau toka vua na iVola Tabu na loloma. Ia ni da vakadewataka na noda bula vakavanua na loloma, e tolu ga na ka da cakava kina. Na vakarokoroko, veidokai, na muri vosa. Qo o matanataka kina na loloma. Ke sega ni o cakava na dua vei iratou na tolu qo, au rawa ni tukuna nikua ni sega vei iko na loloma. Vaka ga qo, ni sa dodonu me da doka koya e qase vei keda, dodonu me da doka, da rokovi koya tiko. Ka tale ga e tukuna mai o koya, dodonu me da muria. A na ituvatuva vakavanua kei na noda bula sara vakaitaukei, da dau veirokoroko. Ni dua e dabe tiko i ra, ni lako yani e dua me kalawa, na vakatilou se me kerea dua na ka i cake, na dabe i ra. Ia, ko qai tiko vata na gauna ni noda veiqaravi vakavanua, noda ka dau vakadewataka vakalevu Master Sim. Ni gauna e dabe kina na veiqaravi vakavanua, dua na ka e kune na gauna ya na vagalu. E vakabauta ka keitou raica na gauna oqo na vagalu ya. Sa toki, sa tiko oqo ena lotu na gauna. Kevaka tale ga eda sega ni lai veidokadokai ena loma ni lotu, da sega ni veirokorokovi, da sega mada ga ni muria na vosa. Baleta na muri vosa e dua na ka levu e gadrevi e loma ni lotu. Kena vakadewataki mai na itukutuku mo muria. Kevaka da qai sega ni muria na ka vakadewataki mai valenilotu, e dua na tikina vakabauta eda na lutu kina mai valenilotu. Ia ni da bulataka na noda vanua, vakabauta na noda vanua ena maucokona. Eda na qai veilomani sara kina vakalevu, toka ga na vosa qo na loloma. Eda na qai duavata. Vakabauta ni vosa vata ga qo ena vakadeitaka vei keda na Kalou ni sa da veilomani, da duavata. Ko na qai lomani keda sara vakalevu. E tiko vinaka sara ga ena noda itovo ni bula vakaitaukei ena veigauna. Sa tiko makawa. Levu vei keda sa nanuma ni noda iyau oqo sa ka wale, sa da kaukautaki keda yadudua. Ia au vakabauta ni gauna eda cakava kina na tolu na ivakarau vakavanua, ena maroroi keda ike kei na veisiga ni mataka. Rawa ni vakavolekati keda beka vei koya na Kalou levu tiko qo mai lomalagi. Vinaka vakalevu, Mister Kumoce. E dua na ka e tarai au na itukutuku e tukuna tiko na wekadaru qo ka baleta na duavata, na loloma kei na, e vakasucuma sara ga na duavata. Cava na nomuni veivakadeitaki ena yavu ni bula vakaitaukei na kena maroroi na loloma dina? Nikua, au sa vakadinadinataka tiko, sa vu ni noda baya, eda sa veitosoyaki baleta ni da sa toso tani mai ena yavu qoka, na loloma kei na duavata. Ni da raica e dua na meke mada, e? Na gauna sa mai tuva kina dua na meke, e sa vakadinadina tiko ni meke ya na nodra sa cakacaka vata, veirogoci, veiyaloni. O ira kece ya ni sa na mai yau mai, sa na qai dua na meke. Na vosa beka au nanuma tiko, kila na vosa vakaperitania, collaboration, unity. E sega ni rawa ni duri wale na dua na meke kevaka era dui yaloyalo tiko. Era dui dre e nodra mua. Ia na talei ni meke vakaviti ya. Au veisemata tale ga na cakacaka e qaravi tiko loma ni tabana, e dua na veiyalayalati, convention, e qarava tiko na tabana cakacaka iTaukei. Na UNESCO Convention ni 2003. E tiko kina na vakabibitaki ni tukutuku dauyugusu, oral traditions, vata kei na meke, performing arts. E qarava tiko na tabacakacaka. E yadrava sara tiko ga mai, e tiki tiko ni cakacaka vakamatanitu me vaka sa lesia mai na matabose levu oqo na UNESCO. Ena rai mada ga mai kea, e bibi tiko na veika baleti keda ko e dauyugusu kei na meke, na performing arts. Vula mai qo Julai, ena lako tiko dua na lakolako i matailakolako i Viti, i Solomoni, Melanesian Festival of Arts. Ena kau dua na matameke. Na yabaki rua tale mai qo, ena qaravi na Pacific Festival of Arts i Hawaii. Ena kau na matameke vakaviti. Era na kau tale ira tale na dau caka tuvosi ni kau, ia vata kei na cakacaka ni liga, ena veisoqo ni Pacific oqo, era na kau tiko o ira na matameke ni Viti, ena digitaki tiko mai. E kau tiko, e vakaraitaka tiko ya na bibi ni meke. Ena rai vakamatanitu, ena rai rabailevu mai na UNESCO Convention. Na vanua sa cabe tiko kina, kena ibalebale sa va mai ena rai mai ni UNESCO. Sa na qai vo meda liaci keda na cava se bera ni da mai yau mai kina. Sa sega ni ka vaka na veitalanoa ni butobuto, sa sega ni oka tiko na cakacaka ni UNESCO. E tiki tiko ni dua na, ni ra vakaitavi ena meke na lewe ni vanua, e sotava e levu tale na ka, sega wale ga na duavata, na cakacaka vata, na veirogorogoci. Era bulabula. Ni dau tukuni tiko mai na taba ni bula meda tereni, meda qito, a tereni ga qo na meke. Mai na veikoro mada. Na muri lewa, na yavavala, na kaukauwa, e basoga na kena yaga. E sega ni dua na ka e vakatevoro me na kauta mai vei keda dua na ka meda kaya ni yaga. Ena sega, sega, sega vakadua meda kaya dua na ka, ka vakatevoro me qai yaga tu vei keda. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli, kemuni na dau digitaka na Cucurui. Au vakabauta ni sa na rauti keda tiko ya ena bogi nikua ni bera ni na qai tomani tiko ena Lotulevu ka tu mai na ikuri ni wasewase ni veitalanoa, e mai cava tiko kina noda veitalanoa ena bogi nikua. Rau noda vulagi tiko, qasenivuli Simone Savudredre kei Jone Ukumoce mai na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni tovo kei na vosa, ka da na qai kuria tiko na porokaramu ena macawa tu mai. Yacova na macawa tu mai, o yau o Mala Qaqacava, na nomuni itokani. Sa noqu masu mo ni kalougata ka qaqa.